tu feras, je tomberai à ta place. Mon seul plaisir sera de t'offrir une vie idéale, sans peine et sans mal. Et j'ai découvert qui je suis. Tout a changé le jour où je t'ai donné la vie. Et si jamais le monde t'est trop cruel, je serai là, toujours pour toi. Prochaine invitée, Natacha Canapé-Fontaine. Natacha, poète, slameuse, qui a sorti son premier recueil, Mémoire d'un crier, dernièrement, on n'entre pas dans mon âme avec tes chaussures. Faut pas l'essayer en tout cas. Oui, Natacha, tu es prête. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Natacha Canapé-Fontaine. Ma terre, je la prendrai dans ma main. Je la soignerai avec un pan, ma jupe. Essuierai ses larmes noires, mes cheveux, ses joues creuses. Je la bercerai en ses tremblements. Je ne dors plus. L'endormirai sur mes genoux. Et saluerai mes ancêtres de la main. Avec le bégaiement, l'enfant à maître que je suis. Les outardes vont vers le sud, me bercent de leurs chants d'automne, dedans le ventre de ma terre. Homme de peu de foi, qui n'a cru en rien mes vertèbres, abats-moi le dos, les membres, ma croix je la porterai tatouée sur mes poissons, l'hiver en nos grands ébats. Je ne suis pas pays frontière, je suis nation nombreuse multiple, multipliée jusque sous ta peau de pâle rougeur. L'heure tapante mes veines, le monde est corps, non, tu me dis, et je hénis au point où je me lance sans fin. Ton esprit, tu es ma révolution. Ma folie si précaire, pénombre, pichons, wachtesio, moi, ma mère. Tu n'as pas su lire que je te parlais de l'eau, le monde parallèle qui nous sied sous les mains. Seulement ma vie, mon âme, tu n'entends pas. Tu es Occident, arrogance en tes scènes, mon pardon est amour et personne de toute crise d'où je viens. Il est impossible, ils disent, d'aimer plus loin que la mort. Espoir que tu nous sois féroce, mon histoire, je te l'ai dit, la dernière de mes chansons. La terre est sœur avec la mer, et je suis l'épouse adultère du fleuve. J'ai quitté loin mon pays, où mes pieds se baignent du repos ancêtre, de l'écume qui me sert de savon sans javel. Bu l'eau de mes rivières, les algues gondolent, et les anguilles brillent de miracles. Il y a fête ce soir, et les créatures sous mes jupes que je danse, que je tape du pied au milieu des femmes, ma douleur, que je l'écrase, ma douleur, et je me ferai femme avec les anguilles de mon peuple. J'ai mémoire suffocante des épaves forestières, des orignaux blancs, mes yeux voyageurs m'ont dit que grand-père n'a pas peur.
il n'a peur de rien. Je me retire, écorce les mots, où la colère a sué, où la colère a bu chez bras. J'ai pelé l'ivresse et l'écume et la mousse d'une seule main. L'hiver ne vous a pas éprouvé comme il le devait, ne vous a pas démontré la racine la plus vive. Il est dit que le monde a couru jusqu'ici. Des bâtons marquent dans les traits le sol gelé, sous la dérive des peuples qui concassent. Les yeux bandés marquent le chemin à garnir. Ma grand-mère gravit les montagnes. La baie est un fleuve dans un seul fruit. Je lave mes vêtements dans un cercle de métal, laborieux à augurer. Je m'appellerai à nouveau braise et écorce. Reprendrai le nom de mon père. Me souviendrai de la naissance des cieux, mon peuple. Je reprendrai les anguilles, les redonnerai à la mer. Et je redeviendrai le pays que mes ancêtres ont bâti jadis sur les abords du fleuve.